Tuni in ah Kawlgam thuthang i gen theih bangin ah gen suk leuleu ni in la, March kha ni 9 ni Kawlgam bup sung a si vekpi SAC hong tatte pen 30 ci-in ah Khit Thit Media ciamte in ah Kachin Pyine bel 13 in ah a thau teng hong khia in ah mipi lam a ki-elpi ci. Tua le Kalaymyo pan zong khat maw. Tua lo teng pen a kikap lum zo suak in ah PDF kipawlkhawmte lam panin ah a sia liam bangmah kigen lo hi. Mindat ah kido kikapna om lo hi mah taleh galkap ngongtatte in ah vanleng tawh bom a khiatna hangin ah kum 8 a pha numei naupang khat in ah liamna hong ngah hi. Chin Pyine Mindat myone taine 1 khua pen kido kikapna om lo napi galkap ngongtatte in ah vanleng tawh bom a khiatna hangin ah kum 8 a pha naupang khat le a dang khat in ah liamna ngah hi ci-in ah mipi lam pan a kitheikhia hi. March kha ni 8 ni zingsang lam nai 10 le 20 kim pawl in panin ah nai 10 le 22 kikal maw. Taine khua kikapna om lo taleh hih galkap ngongtatte in ah a khiat uh ahi hi ci-in ah zong a kitheikhia hi. Kachin Pyine galkap ngongtatte sakhan mun thumte pen lankang thawng in ah a letnet uh khia uh hi ci-in ah KIA lam panin a suahsakna nei uh hi. Lankang kha in ah a ki-ap sakhan pen sagih bang pha ta hi ci hi. Galkap ngongtatte in ah vanleng tawh a kap ding loh ngal uh pen lei lam panin ah bangmah huhna nei zo nawn lo uh hi ci-in ah zong a gen beh lai uh hi. A kigawm in ah sakhan sagih bang a la zo ta uh hi ci hi. Galkap ngongtatte in ah March kha ni 7 ni panin ah ni 8 ni dong a kikap uh hi in ah galkap ngongtatte lam panin ah a huh theih pen ahih leh vanleng tawh a bom a khiatna uh bek hi in ah lei lam panin ah bangmah huhna nei zo nawn lo hi. Khat leuleu Magway Taimyai myone galkap ngongtatte galmai nawtna mun khat pen drone mai tawh bek hi lo in ah drone tawh zong nasia takin ah kapna nei in ah galkap ngongtatte 31 bang si hi ci-in ah mi phahkah phahte in ah genna nei hi. March kha ni 9 ni zingsang lam nai 9 le lang pawl in ah Myaing myone Dunmah Pyusawhti khua le Tayetkan Pyusawhti khua panin ah mimal 40 tawh hong paikhia galkap ngongtatte pen Ninsikan khua nunglam a tonna uh panin ah drone le bom tawh nasia takin ah a khiatna uh hangin ah galkap ngongtatte le Pyusawhtite guk pen suakta man in a dang 28te pen a vekin ah a sia liam in a om gai uh hi ci hi. A dang khat leuleu ah Ngiaungin pen Khazaya khuate ah pen galkap ngongtatte in ah thaupi a kipan drone tawh mipi omnate a kapna uh hangin ah mipi sagih in ah nuntakna bei lo in ah sang pawlkhat le inn pawlkhat sagih kisiatna nei hi ci-in ah KNU in ah suahsakna nei hi. March kha ni 4 ni nitak lam nai 5 le nai 6 kikal sung teng Paku Taimong myone Kuanchiang Wah a kici khua kapna uh hangin ah Zile khua a kipan Nawngkong khua, Mayan Seng Ci khua le Mayan Seng Le khuate ah pen bomte a puakkhapna hangin ah kum 60 le kum 6 a pha khat pen thau i khakna hangin ah si ci hi. A dang ah zong kum 30 le kum 8 a pha khat zong nasia takin a liamna nei lai hi ci hi. A dang khat leuleu ah Kachin Pyine Myawaddy myone sunga Sagaing Nginawng takin ah kido kikapna om in ah a sia liam zong tam mahmah hi ci hi. Galkap ngongtatte lam panin ah khawl vet lo in ah vanleng tawh nasia takin ah kapna nei hi. Khamaya 355 taiyinte pen a kila zo ta hi ci-in ah zong a genna nei lai uh hi. March kha ni 7 ni a kipan March kha ni 9 ni dong nasia takin ah a kikapna a om hi in ah galkap ngongtatte lam panin ah nasia takin ah van lam pan a kap uh ahi hi ci hi. Khamaya 355te le 356te pen Sagaing Nginawng nemi lamah hong tung kik leuleu ahih manin ah kido kikapna nasia thei lai ding hi ci-in ah zong KNLA lam panin ah a genna nei lai uh hi. A dang khat leuleu ah Pakhutai Phiu Myuh Ne Huaici Khazai sunga Paukhong khua ah galkap ngongtatte in ah kido kikap nam lopi in ah drone tawh bom a khiatna hangin ah mipi nih in ah sihna ngah in ah li in ah nasia takin ah liamna ngah hi ci hi. March kha ni 9 ni zingsang lam in ah galkap ngongtatte in ah Pauhphiat sakhan panin ah drone tawh mipite omna khua sungah pen bom a khiatna hangin ah Kuzolen le Temin te pen sihna hong ngah uh hi ci-in ah zong mipite lam panin ah genna nei uh hi. Dang khat leuleu ah Sagaing Tai Gai Myuh Ne sunga Sit Muh Duan Ji i pai nading lampi ah security a la palikte pen a kikapna hangin ah mi li si in ah thau zong li mah kingah pah hi ci hi. Tuni zingsang lam March kha ni 9 ni nai 7 le minit 50 kimpawl in ah Sagaing Myuh Ne Zuatit Cin Nemi palik len panin ah palik mi lite pen Sagaing Tai Mongzua le Suaibu lampi tungah security dinga hong paikhia palik lite pen PDF kipawlkhawmte in ah a gei tek pan a kapna uh panin ah a vekin ah that zo in ah a thau zong kingah gai hi ci-in ah zong a genbehna nei uh hi. Chin Pyine tawngpai Sisai Myuh ah galkap ngongtat a drone tawh thaupi tawh zaval vei bang kapna nei in ah thaupi mawkmawk bek hi lo in ah dadu a saih ci-in ah tuate a pa tawh zong kapna nei hi ci hi. Hih a kapna hangin ah mipite inn 10 val bang kisiatna nei hi ci-in ah PNLA te in ah genna nei hi. March kha ni 8 ni Sisai Myuh lamah galkap ngongtatte in ah bom tang zaval bang tawh kapna bek hi lo in ah drone tawh zong bom khiatna nei lai uh hi ci-in ah zong a genbehna nei hi. Hih a khiatna uh hangin ah mipi galkapte le mipi mahmah in zong lel ahih manin ah zatui tawh kibawlsa laitak uh ahi hi. March kha ni 6 ni in ah zong galkap ngongtatte in ah dadu sepa bom tawh zong nih vei khiatna nei lai uh hi ci-in ah zong genbeh uh hi. Sagaing Tai Kali Myuh panin ah palik khat pen CDF KKG tungah ki-ap in ah pahtawina teng 50 kipia hi ci hi. March kha ni 9 ni in ah palik khat pen G3 thau khat le thautang bawm nga a kipan thautang 330 le letpip bawm khat tawh CDF KKG te kiangah ki-apna nei hi ci hi. Kachin Pyine Laiza khuagei a galkap ngongtatte kiphualsatna nih ahi Khaya Bun le Buanzi Bun a kici galkap ngongtatte letnetpi koihna khat KIA te in ah a nih in ah la zo in ah palik pawlkhat 13 te pen KIA te kiangah ki-ap hi ci hi. March kha ni 7 ni pan ah KIA te makaina PDF kipawlkhawmte tawh galkap ngongtatte kiphualsatnate a lak uh pen 16 tawm pen phata ahi ci-in ah zong a genbeh uh hi. Tuni thuthang i gen ding tua zah hi in ci-in ah mailam ah zong zom toto lai ni inla, hong etsak mimal kim tungah zong lungdam mahmah leh.